Min navê xwe kulan li bircên Diyarbekir gava ku stêrk li ezmanan sîxar. Min navê xwe kulan li bircên Diyarbekir gava ku stêrk li ezmanan sîxar. Gava ku ney bilûr û tembûr dahul û zirna sarbûn sarbûn. Gava ku ney bilûr û tembûr dahul û zirna sarbûn sarbûn. Min navê xwe kulan li bircên Diyarbekir gava ku stêrk li ezmanan çîtxar. Giyanek polan min navê xwe kulan min navê xwe kulan li bircên Diyarbekir bi giyanek polan min navê xwe kulan min navê xwe kulan li bircên Diyarbekir. Ez welatparêzim, ez mirovperwerim, ez bavê tujmelû şorişgerim şorişger. Ez welatparêzim, ez mirovperwerim, ez bavê tujmelû şorişgerim şorişger. Min navê xwe kulan li bircên Diyarbekir ez Şêx Seîdê kal bijîşk Fuadim. Min navê xwe kulan li bircên Diyarbekir ez Şêx Seîdê kal bijîşk Fuadim. Mamosta her bijî deng li te sax bit inşallah. Gelek sağ ol, tu jî her hebî, spas. Spas. Hevalê têja guhdarvanê merkeftî car zî bo hemiya silav bû rêz ez birayê çiya can Gündüz îro ji em ser rûpela xwe Hakkari Tanıtım nokta com re bajarê xwe de ne nas kirin. Hevalê têja guhdarvanê merkeftî ji ber ku hin ji dizanin em bajarê xwe ya rengîn alî alî de ne nas kirin û me tarzekî dijî me hebû ser navê wata jiyanê bi Tirkî ya şiya min anlamin. Me mirovet qedr û qîmet rêzpiyê dixwe mezinê dixwe û hozan û hunermendê dixwe bo xwe kirine mêhvan me me'nekê ji jiyana we deyê xist û me guhdarvaniya sen'ata we kir. Îro jê vê rûpelê de texmînê hefteyeke hûn dînin hûn ditexmîn kin ji ber ku bernameyê me ji bajarê Wanê tên hûn texmîn dikin vê gavê dibînin em li bajarê Wanê gelek mêvanekî qedr û qîmet li cem min e mamê Fuat Taş li cem me ye. Bi rastî bo vê mêvandariyê û ez gelek spasdar im. Wextê xwe yê qedr Spas xweş, ser çav hatin, ser çav. Wextê xwe yê qedr û qîmet bo me cuda kir û ev hunermendî ev sen'eta mezin bo me pêşwazî kir. Ji ber ku hin ji texmîn dikin hewbeyên her ji guhdar kir tarzekê cuda ye û em li metropolet mezin, bajarê mezin in. Ji ber ku em hez dikin gelek mirovê gelê me yê mezintir pêşwazîkir nakin. Ji ber ku ser ezmanê, ser zimanê Tirkî em pêşwazîkirina xwe bikin. Ji ber ku ser navê Mamê Fuat jî ser navê rûpela me jî bila bigihîte mirovê zêdetir û Mamê Fuat jî. Belkî şev derkefte strana kadekê jî bibînît. Ji ber ku em hez dikin Fuat Taş bidene naskirin. Ji ber ku em işine ser ezmanê Tirkî. Sevgili seyirciler çok kısa bir açılıştan sonra sizlere çok değerli bir misafirimiz tanıtacağım. Gerçekten bugün hem kendi adıma Çiğercan Gündüz ve hem Hakkari tanıtım adına çok değerli bir şahsiyetin konuğuyuz. O bizim kanalımıza, biz onun ortamına konuk olduk açıkçası. Sizin de görmüş olduğunuz üzere Fuat Taş bugün bizlerle beraber olacak. Gerçekten çok farklı bir tarz ve son dönemde revaçta olan bir tarz. Ben kendi adıma da çok hoşuma giden bir tarz açıkçası. Ve Hakkari denildi mi, bu tarz denildi mi Fuat Taş olmazsa olmazlardan. Gerçekten öncelikle kendi adıma söyleyebilirim ki abi çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Bu programa İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim. Sizlerle olmak güzel. Ne demek? Senle olmak güzel açıkçası. Evet, Benim için bir çok hayaldi seninle bu röportajı yapmak, teşekkür ederim. bu yere getirmek. Ve dediğim gibi abi bölgede merak edilen bir şahısın. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Eyvallah. Çünkü birçok karakter, birçok farklı tarz üzerine bir noktaya giderken sen Fuat Taş olarak çok farklı bir noktaya gittin. Ve bence çok doğru bir noktaya da gittin. Çünkü bu çok tartışmaya açık ama bence çok doğru bir karar tarzdı. Eyvallah, O yüzden senin bu yaşam tarzını açıkçası dinlemek istiyorum. Fuat Taş kimdir? Hangi sene, nerede doğdu? Ve birazcık açıkçası bu tarza gönül vermeni dinlemek istiyorum açıkçası senden. abi. Eyvallah. Ne demek? Eyvallah. Teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sizlerle gerçekten olmak, bu röportajı yapmak çok onur verici. Çok teşekkür ederim. Hakkari'liyim. Hakkari'de doğdum. Tabii. İlkokul, ortaokul, lise orada bitirdim. Maşallah. Bir de sonradan hasbelkader bir 2 yıllık elektrik bölümünü okuduk yine Hakkari'de. Hakkari benim için çok ayrı bir coğrafya. Ben çok seviyorum ben. Şu anda da mesela çok fırsat bulup gidemiyorum ama böyle arada bir gittiğimde bilmiyorum kendimi huzurlu hissediyorum. Sonuçta doğup büyüdüğüm yer. Belli bir süreden sonra bayağı bir bütün yani düğünlerden tut hayır şerlere kadar bütün her şeye katıldım. Ondan sonra kendi albümümü yapmaya karar aldım. Şarkılarımı yazdım. Ondan sonra bir şekilde yazdıklarımın ne olacağını tahmin etmeden aslında yazmışım. Ama içimde olan bu sert coğrafyanın verdiği duygulardan dolayı meğersem yaptığım tarz heavy metalmiş. Ve heavy metal yapıyor olmam beni gayet çok iyi mutlu etti. Bunu aranjörüm söylemişti tabii. Heavy metal yapıyorsunuz falan. Ben kalktım araştırdım. Heavy metal muhteşem bir müzik tarzı ve altyapısı çok geniş olan bir tarz. Bu yüzden o anlamda da kendimi çok iyi hissettim. Bu müziği yapıyor olmak beni gayet mutlu etmişti. Evet, birinci albümümüzü yaptık. Maşallah. Ondan sonra... Hangi senede çıktı albüm birinci albüm? 2000-2002 süreçlerinde aynen birinci albümümüzü gerçekleştirdik. Ondan sonra bir müddet albüm çıktıktan sonra da ben Hakkari'de yaşamaya karar aldım. Çünkü Hakkari'yi sevdiğim için, doğup büyüdüğüm yer. Hakkari'yi çok seviyorum, öyle böyle değil. Anlatamam yani. Ondan sonra barlarda, kafelerde müzik yaparken bazı sıkıntılar oldu, şöyle sıkıntılar oldu. Çok fazla o süreçlerde, o dönemlerde şey yoktu, çok fazla kafe ya da bar yoktu. Bir belediye binamız vardı, orada bir tane bar vardı, bir tane restoranımız vardı. Peki nasıl? Ondan sonra belli bir süreden sonra eğitim geldiği için binayı eğitim fakültesine verdiler. Artık müzik alanımız daraldığı için ben de kendimi Van'a attım. Yaklaşık bir 13-14 yıldır Van'da yaşıyorum. Van da güzel, Van'ı da çok sevdim. Müzik alanım çok geniş. 6 gün çalışabiliyorum mesela. 6 gün çalışıyorum tabii. 13-14 yıldır Van'da da mutluyum. Hakkari'ye de gidip geliyorum. Öyle, güzel. Bence bu tarzın Yansıtılması adına ne kadar kendini rahat hissediyorsa bence Van da çok avantajlı bir taraf. Çok avantajlı. Aynen. Bir kere büyük şehrin verdiği avantaj var. 6 gün çalışma kabiliyeti var. Evet. Çok sorun var. Seni bayağı sıkıştıracağımı düşünüyorum. Olsun, olsun. Ama Olsun, öncesinde evet. tabii ki başlıkta Fuat Taş ismini görenler senin sanatını dinlemeye geldiler. Abi. Eyvallah. Güzel bir tarzı dinlemeye geldiler. O yüzden bir müzik daha okumanı istiyorum ki Eyvallah. bence çok farklı bir tarz daha fazla dinlemek istiyorum Eyvallah. açıkçası. Tabii ki ne demek. Tabii ki. Ne demek. Hati xewna min Gula min hez kir Çav bi hesîr bû Ji min gazê kir Ew dilê min te Çima birîn kir Şeva tarî Li cem min dakir Zire Zanibi azna bebaktım Zine Revşat teda ser vaktım Zine Az jiveki tadin azkim Zine Litecüzara eyvan o tahtım Zine Zanibi azna bebaktım Zine Revşat teda ser vaktım Zine Az jiveki tadin azkim Zine Litecüzara eyvan o tahtım Litecüzara eyvan o tahtım Para pa pa pam Para pam Para pa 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 pam Para pa pa pam Para pa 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 pa pam أقول لكم من عبدا بو بیشن ایروکتیم دستی بخوین کتیه دستی به بخت و در شاد باریسن لب لب هنگوین Zine Zanibi azna bebaktım Zine Revşat teda ser vaktım Zine Az yuvaki tadın azkım Zine Litacı sara eyvan o tahtım Zine Zanibi azna bebaktım Zine Revşat teda ser vaktım Zine Az jiveki tadın azkım Zine Litecüzara eyvan o tahtım Litecüzara eyvan o tahtım Litecüzara eyvan o tahtım Abim vallahi eline koluna sağlık. Eyvallah güzel. Gerçekten benim de çok dinlemeye aslında fırsat bulamadım yani bu şekilde canlı. O yüzden de bu programa çok ayrı bir mutluyum açıkçası. Eyvallah, Hem çok senin gibi teşekkür ederim. Hakkari'den çıkmış Eyvallah. hem de bu tarzı çok güzel yansıtıyorsun Eyvallah, vallahi. Çok sağ olun. Seni tekrardan tebrik ediyorum Çok teşekkür açıkçası. ederim. Çok sağ olun. Açıkçası bu konuda cahilime vermek istiyorum birazcık Ne da. demek, yok. Çok içine büyümediğiniz bir sanat. tarzı ve açıkçası çok da müzik isimlerini bilmiyoruz bu sanat tarzı adı Ya biraz altında. uzak zaten. Aynen. Hani, İngiltere müziği. Aynen. Metal. Biz de Kürt Gerçi mahkeme bizim şu an çocuklar olduğumuz için. Üstadımız Civan Acun'dan, Tabii. Civan Acun'un iki tane şarkısını okudum. Benim albümüm çok sert olduğu için sadece akustikten olmuyor. Aslında bir Aynen. akustik yapacağız gerçi. İnşallah. Helikopter albümünden Heavy diye bir şarkım var. Onu gitarla yapabiliriz ama diğerlerinin hepsi sert olduğu için Normal. Aynen. Normalde Bu yüzden tarzını yansıtıyor. cover yapıyoruz şu an. Eserlerin tamamı sana ait galiba. Evet ben ve Cemal, yani Fereç olarak Ha, aynen. hepimize ait aynen. Bireysel şarkılarımız da var tabii ki ama Fereç olarak biz bunu dile getiriyoruz. Yani maşallah. İngiltere müziği o yüzden hani cahillik aslında değil. Bilmemezlik bence. Bilmemezlik. Biz şeyden, Hakkari'den çıkmış. yani dengbecilikten gelmeyiz mesela. Bizim kültürümüz çok farklı ve bizim stranlarımız muhteşem. Bizim sanatımız çok çok iyi özellikle. Onu belirteyim ama ben hani biraz daha böyle bir dışına çıktım. Bu da artık içimdeki duyguların sertliği mi, yaşanmışlıklarım mı, sert coğrafya mı bilmiyorum. Tabii ki. Bizi çok böyle bir mutlu etti aslında bu tarz. Bu yüzden çok fazla yapılmıyor. Türkiye'de bir karşılığı yok. Bu coğrafyada hiçbir karşılığı yok zaten. Ama sunmaya da çalışıyoruz. Çünkü güzel bir tarz, altyapısı geniş bir tarz. Bir şekilde sunmaya çalışıyoruz bir şeyler. Yani bence sen diyorsun ya zaten dengbejlikten yetiştik hepimiz. Evet, İkimiz evet, de sen de kesinlikle, ben de kesinlikle. Hakkari çocuğuyuz aslında. Böyle Hakkari'de doğduk büyüdük ikimiz de. Ve bu tarzın içinde çok değildik ilk başlarda. Hiç yoktu. Ama ben kendi adıma söyleyebilirim ki Hakkari'nin bu tarzı olduğunu da yansıtıyorsun. Eyvallah. Hakkari dedim ya, Hakkari'nin sertliği olsun, Hakkari'nin böyle bir yüzü olduğunu bize çok açıkçası söyledin açıkçası. Az önce kelime ağlarından Fereç kelimesini çıkardın. Açıkçası samimice söylemek gerekirse ilk Instagram'da duyduğumda bir anlam çıkaramamıştım. Onu ben açmak istiyorum çünkü Cemal abinin de bir bağlantısı var aslında, ona da buradan selamlar olsun. Onu açmanı istiyorum, Ferec'i nasıl kurdunuz? Bu amaç neydi aslında müzikteki bu Fereç anlamının çıkmasında? Evet, aslında Fereç ismini bir iş arkadaşımız bıraktı. Fereç yakışır diye. Biz de anlamlarını öğrendik ve anlamları bizi çok mutlu etti. Hem özdeşleştik. Şöyle, Fereç aslında bizim annelerimizin, babalarımızın dediği gibi biz yola çıkarken Fereca her gel hava bitin diyorlar. Fereç sabah yıldızı demek Türkçe'de. Farsça'da acılardan kurtulmak, acıları dindirmek anlamına geliyor. Maşallah. Tabii çok güzel ve çok iyi bir, Harbi, bayağı anlamı iyiymiş. var yani, aynen. Bu yüzden Fereç dedik ve hepimiz çocukluk arkadaşıyız zaten. Bunu böyle oluşturduk. Dediğim gibi kendi şarkılarımızı yazmaya başlarken heavy metal çıktı ortaya. Böylece devam ettik. Mesela Şivan Perver'in bir şarkısı var. Bülbül'e şarkı bir şarkı. Orada da bir kısımda Fereç geçiyor. Geçiyor. Evet, geçiyor. Geçiyor, kelime arasında geçiyor. Aynen. Fereç şöyle diyor. Fereç ahir çücara hava dürnebidir. Hep sizinle olsun. Aynen. Öyle bir şey var. Güzel anlamı var. Bence açıkçası düşünülmüş bir anlam, uğraşılmış bir anlam ve dediğim gibi ve senle de Cemal abiyle özleştirilmiş bir anlam. İnşallah Fereç her gel her bir inşallah. Şöyle şöyle gelen bir, bu anlamı da kazandıktan sonra çok konuşmaya araya sokmak istemiyorum. Neden? Çünkü sohbeten hastayım. Çok güzel sohbet ediyorsunuz ama müzik tarzına da ayrıyeten bir düşkünlüğüm var. Ne kadar sohbet edersem de uzaktan birisi çaldır çaldır çalmasını rica et bir istekte bulunuyor. O yüzden senden aslında bizlere bilmediğim bir müzik tarzı. O yüzden müziklerin isimlerini çok soramıyorum ama bize bir müzik daha söyler misin ve bu müziği aslında şu an okuyacağım müziği neyden esinlenerek yazdın? Bu duygular nereden geliyor aslında? Bunu dinlemek istiyorum. Yaşanmışlıklardır. Yazdıklarımız hepsi zaten Hakkari coğrafyasını anlatıyor. Kendi içimizde olan, toplumsal sorunlar, ne varsa bütün her şeyi ele alıyoruz. Yaşanmışlıklarımız Doğadan tut aşka kadar hepsini ele alıyoruz zaten. Öyle bir altyapısı var müziğin. Öyle esinlenip yazıyoruz yani. Maşallah. Aynen. İkinci albümümüzü de yaptık. Onu da bu son zamanlarda böyle yavaş yavaş klip halinde sürüyoruz. Ha, inşallah. Aynen. Hayırlara vesile olması Teşekkür dileğiyle ederim. abi. Çok sağ olun. Bu güzel eserlerin yazıya dökülmesini de seni tebrik ediyorum. Çok Ve teşekkür ederim. Çok sağ Bu olun. eserleri daha da yaşamak adına kendi şahsıma ve izleyicilerime bizden senden bir müzik daha rica ediyoruz Tabii ki açıkçası. memnuniyetle. Ben Ne demek hemen abi? 2 dakika akorunu çekip geliyorum. Tabii ki tabii ki hiç sorun olmaz. Abi Tamam. akordu çektikten sonra Çektik abi. bence başlayabiliriz. Okey. Haftayı Okey. zaten müziğini ayrıyeten de. Eyvallah, O teşekkür yüzden ederim. Erken dinlemeye gitmek istiyorum. Birinci albümden, Helikopter albümünden Heavy diye bir şarkım var. Onu göndereceğim sevgili dinleyicilerimize. Bu şarkı biraz böyle bir beklenti içerisindesin ama o beklentin bir türlü olmuyor. Yani gerçekleşmiyor. Onu işte Yaşayacağız bence aynen, o duyguyu. esinlenerek yazdık. Bakalım. Bekleyiş. Heavy. Hedi, hedi, roştari bu Mame hivyate tüne hati Hedi, hedi, rojava bu Mame hivyate tüne hati Tümüy sete لأزمانم تبوي هدي دل شب گرتی از بوم دلم دل من دادم بویشی. Roştari bu Mamer hivyate tüne hati Hedi hedi rojava bu Mamer hivyate tüne hati Tübuy hedi Dile şergeti Az bum dilimin tadı bu. Hedi hedi roştari bu Mamel hivyate tüne hati Hedi hedi rojava bu Mamel hivyate tüne hati Tübuy sete Li azmanam Ez bum benim Dilemim datü Boyji. Ya abi vallahi helal olsun. Bekleyişi çok güzel anlatmışsın. Yani Eyvallah. bence yaşamışsındır diye Aynen. tahmin ediyorum. Yaşadığım için. Aynen. Aynen. Yani yaşamadan da bu kelimelerin bu kadar güzel satırlara dökülmesi ve Eyvallah. kitaba aktarılması bence çok mümkün olmayacağından ötürü. Bu güzel duyguları aktardığın için çok, Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Bu arada sizler de dinleyiciler de kusura bakmasın. 6 gün çalışmak Tahmin ediyorum. dile kolay değil ve her akşam ağır müzik yaptığım için Tahmin ediyoruz. bir de gündüz sohbetimizi yapıyoruz. Aynen. Daha ses açılmamış kusura bakmasınlar. Estağfurullah abi, ne demek. Eyvallah. Yani bence bu sesin açılmamış hali ise açılmış halini çok tahmin edemiyorum. Eyvallah. Çünkü bence farklı bir tarz gene söyleyeceğim çünkü çok kişinin göze batmadığı bir tarz. Ama bence çok güzel açıklıyorsun bize, çok güzel yapıyorsun. Çok sağ ol. Ve açıkçası sorularıma az önce baktım, sen hakkında birkaç başlık adı altında senden bir şeyleri bekleyecektim. Fuat Taş bu müziğe nasıl başladı onu zaten öğrendik senden. Evet. Neden bu tarz onu da öğrendim. Ve sıradaki sorularımdan birisi açıkçası her zaman abi sen ve senin meslektaşlarını sahne üzerinde görüyoruz ve açıkçası yani bir sanat yapıldığında ya da kamera arkasında ya da sahne arkasında bir sohbet yapıldığında sizleri tanıma fırsatımız oluyor. Ya da böyle tarz videolar çektiğimizde. Ama açıkçası böyle videoların az olmasından ötürü milletin çok merak ettiği bir unsur da var, aile unsuru. Açıkçası yenge var mı onca onu soracağım, varsa kimlerdendir ya da yeğenlerimizin adlarını soracağım. Bunları da senden dinlemek istiyorum. Çünkü açıkçası sen de biliyorsun ki hayran duyduğum, açıkçası hayran duyduğum bir Eyvallah. kişi hakkında ya da ben tek değil hayran kitlen adına bu merak edilen bir şeydir. Bunu ikimiz de kabul ediyoruz. O yüzden senden açıkçası bu soruların cevaplarını aramak istiyorum birazcık. Yani şöyle, ailemle birlikte buraya yerleştim zaten, bana yerleştim. Maşallah. Burada birlikteyiz. Çocukların biri üniversiteye hazırlık, biri lisede, biri ortaokulda. Maşallah. Birinin ismi Nufi Afşin, birinin Nehir Beritan, birinin de Arnus. Böyle. Maşallah gerçekten bence çok cevaplarda soru aradık. Çünkü mesela bu şekilde bir merak vardı. Bunu sen de kabulleniyorsun ben de. Evet. Çünkü sahne üzerinde hayran duyduğumuz insanların bir özel yaşamı olduğunu kabulleniyoruz Eyvallah, biz. aynen. Milletin bununla merak etmesi adı altında bir bu soruyu sormaya yönelttim çünkü ne cevap alacağımı çok tahmin ediyordum. Çünkü senin bu tarz yapman adı altında farklı bir duygusal yönün olduğunu da biliyorum. Evet. Ve bence çok tebrik ettiğim bir yöndür. 7 haftanın 6 günü çalışıp bir günü katiyen ailene ayırman. Kesinlikle. Bunu biliyorum. O yüzden seni o bu konuda gün, tebrik o ediyorum. gün kesinlikle hiçbir şey yapılmıyor. Sadece ailemleyim. Vallahi abi seni tebrik ediyorum bu konu adına. Abi açıkçası tebrik ediyorum ama bir noktada merakımı da gidermek adına bir soru daha yönelteceğim. Biliyorum farklı bir tarzın, çok hoşuma giden bir tarzın. Bu tarzda çok insan gördük ve senden de kulağıma gelmiş bir istihbarat var. Hayvan seversin. Aynen. Çok büyük Çok- hayvan seversin. Bu konuda seni çok tebrik ediyorum açıkçası. Çok teşekkür ederim. Ve bu konuda bizi aydınlatmayı istiyorum açıkçası. Ya ben yani çocukluğumdan beridir böyle ben bir 10 yıl çobanlık yaptım diyebilirim. Çünkü ben hep hayatım dağlarda geçti, berivanlık derken. Hayvan sevgisi uzun uzun zamandır var. Bu yüzden hayvan beslemeden duramıyorum. Ben şu an bayağı bir hayvan bakıyorum. Tabii. Müstakil bir yerde stüdyom var. Hem orada çalışıyorum, aynen. Hem de hayvanlarla ilgileniyorum tabii. Kediden tut köpeklere kadar, muhabbet kuşlarından tut papağana kadar, tavuklar, ördekler, 2 tane keçim var, bir atım var. Maşallah. Aynen böyle, bunlarla ilgileniyorum. Bir şeyim var, bir isteğim var böyle. Tabii ki. Bir eşek almak istiyorum. Abi sen tam hakimsin ya. Ben çocukken zaten bir eşeğim vardı. Muhteşem bir eşekti ama bizim iletişimimiz çok güçlüydü. Yanlışlıkla öldürüldü. O yüzden çok ağlamıştım ve içimde kalmış. Bir tane alıp beslemeyi düşünüyorum. İnşallah. İleride bunu yapacağım. Böylece, onu da yani o isteğimi de yerine getirmiş olurum. İnşallah. Çok istiyorum ama. Bence inşallah yerine gelir çünkü ben de çok tebrik ettiğim bu konuda şu anda bunları duydum. Ben nedir bu hacimce küçük hayvanlar beslediğimi düşünerekten senin bu verdiğin cevaba karşısında çok şaşırdım. Çünkü büyük bir şehirdeyiz, metropoldeyiz aslında ve buna karşılık keçidir, eşek hayalidir. Bence çok büyük bir armağan, çok büyük bir hedef. Çok istiyorum. O yüzden bu Bir konuda sürü seni hayvan tebrik beslemek ediyorum. istiyorum. Artı mahalledeki hayvanları da ben besliyorum. Mesela elimden geldiğince fırsat buldukça onlara da bir şeyler yapıyoruz, bir şeyler veriyoruz. Evet. Maşallah, maşallah. Yani bence metropole gelip Hakkari'nin bu yönünü de çünkü biliyorsun abi Hakkari'de hala birçok mahalle köy mantığıyla yaşama var. Bunu Evet. seyircilerimiz de Ben bilir. de öyle, ben de Aynen. öyle. Yani Bu bu şekilde yaşanmışlığını yaşıyorum. küçüklüğünden alıp da bu noktalara taşıman ve bir istikrarla gelmen çok mutlu etti beni açıkçası. teşekkür ederim. Seni Çok sağ tekrardan ol. tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sanırsam yönetmen de söylüyor zaten bir müziğe geçmemiz gerektiğini. Okey. Çünkü hepimiz ekipçe Okey. ben ve arkadaşlarım hepsi müziğine hastayız zaten. Çok teşekkür ederim. Çok biliyorsun ki çalışmaktan yoğun oluyoruz. Çok canlı dinleme fırsatımız olmuyor seni. O yüzden olabildiğince senin müziğinden de yararlanmak adı altında bir müzik daha Çok sağ ol, isteyeceğiz çok senden teşekkür abi. ederim. Ne demek ne demek her Bir zaman. tane de İngilizce okuyayım. Tabii ki abi sonuçta önü açık bir tarzı. Tabii ki. Ve bu yeteneğin olması bizi de mutlu eder açıkçası. Aynen teşekkür ederim. Ne demek? Mama, take this bashfully. I can't use it anymore. Getting dark too dark to see. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Hey, hey, hey. Knock, knock, knocking on heaven's door. Mama put my guns in the ground. I can't shoot them anymore. That golden cloud is coming down. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Hey, hey, hey. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Oh, yeah, yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Hey, hey, hey. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Oh, yeah, yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. Oh, yeah, yeah, yeah. Ya vallahi helal olsun. Eyvallah, Koluna çok sağ olun, sağlık. çok teşekkür Yani ederim. açıkçası biliyorsun ki bu YouTuber'lık yapanlar, benim gibiler de sunuculuk yapanlar siz de tahmin ederseniz ki biz açıkçası sorularımızı sıkıştırmayı severiz. Yalan yok. Bu sorularımızı sıkıştırmayı severiz. Soru şablonları kendime çok hazırlamam ama aklımda kaç soru şablonu tabii ki de vardı. Buraya gelirken sıkıştırmayı çok düşündüğüm konular vardı. Ama cevabını çok iyi alacağımı biliyordum. Ve ben de umduğumdan fazlasını buldum. Yani başta bunu da sana açıklayayım abi. Hakkari yaşamından kopmuş musundur diye düşündüm. Gram yok. Kesinlikle. Onu düşündüm. Ondan sonra bilirsin ki bu son dönemde Hakkari'den açıkçası uzaklaşmışsındır diye düşünmüşümdür. Gram yok. Dedim müzik tarzı benzer mi Hakkari'dekine yani özdeşleşmiş midir açıkçası kendisiyle? Tabii ki var. Çünkü albüm çıkarmışsın. Onun dışında dedim ki yani ufku açılır mı? Yani onu da soracaktım açıkçası. İngilizce şarkılar okuyorsun abi biz. Yani açıkçası tam bilmiyoruz, tam anlamıyoruz. Ben dil öğrencisiyim. Tabii ki bir şeyler anlıyorum. Canlı performansta 4-5 dilde okuyorum. Maşallah. Yani 4-5 Çünkü ben dil öğrencisiyim. Az çok anlıyorum kelimelerden. Ama bence aradığım her şeyin fazlasını sende buluyorum. Çok teşekkür ederim. Bu konuya dayanarak açıkçası bir soru geldi aklıma. Son Bunu sana bir yöneltmek var. istiyorum açıkçası. Abi biliyorsun ki son dönemde revaçta olan bir tarz ve gençlerimiz Z kuşağı diye nitelendirilen toplum şu anki gençlerimiz bu tarza çok yönelmek istiyorlar. Sen de biliyorsun ki büyük bir hayran kitlen var tabii ki de. Evet. Senden bunu dinlemek istiyorum açıkçası abi. Bu işe gönül verenler olsun, gitaradır da bar müziklerinedir. Yani bu tarz üzerine, heavy metal üzerinedir. Gitmek isteyenler olsun. Bu kadar ufku açık bir insandan, Fuat Taş'tan nasihatları nelerdir? Yani sence bu işe girmek için neler şarttır? Ya da bence işe doğru nasıl girilir adı altında senden bir şeyler demek istiyorum. Çünkü biliyorum ki şu anda olmasa bile toplumumuzda doğu kültüründe önü çok açık olan bir kültür. Nasıl ki ileride çok büyük bir revaçta olabileceğini düşündüğüm bir şey. O yüzden gençlerimiz de bunun farkında çok bu tarafa yönelmek isteyen var. Emin olmayanlar var. Senin nasihatların nelerdir? Çünkü çok büyük bir tecrübe var biliyorum. Ya aslında şöyle hani ben bütün Z kuşağının yani gerçi herkes müzik dinliyor. Tabii ki. Herkesin bir enstrüman çalmasını rica ederim yani. Şart. Şarttır o. Artı öyle bir süreçteyiz ki aslında ya bu dönemler biraz böyle bir elektronik müzik çok ön planda. Ve ben daha önceki röportajlarımda da dile getirmiştim. Yani geleceğin en popüler şey. müziği, en güzel müziği elektronik müzik ve heavy metal olacak diye bir röportaj yapmıştım. Hakikaten de öyle. Elektronik müzik almış başını gidiyor. Önü açık. Yani gençlerin müzikle iç içe olmasını rica ediyorum. Neden? Müzik gerçekten insanı mutlu eden, huzurlu eden, ondan sonra bir şeyler katan. Çünkü müzik hakikaten dünyadır. Hepsinin müzikten kopmamasını rica ediyorum. Müzik dinlesinler. Hangi tarz olursa olsun hiç önemli değil. Ama dinlesinler. Ama müzikten kopuk yaşamasınlar. Müzik birleştiricidir. Müzik gerçekten her bir hücremize, her bir tarzın her bir hücremize katkısı vardır. Bu yüzden müziği çok iyi dinlememiz gerekiyor. Müzikle iç içe yaşamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yani ben de açıkçası ailemden olmasındadır ya da biliyorsun ki abi YouTuber'lık bu iş sonucunda birçok sanatçıyla iş işi oluyoruz. Bir yerde duymuştum aslında bir enstrümanla uğraşan da iki hayvan sevenden kötülük gelmezmiş. Bunu bence gerçekten doğru bir şey. Çünkü mesela şu şekilde dışarıdan bir gözle baktığımızda, üçüncü şahıs gözüyle baktığımızda gerçekten enstrüman çalan adamdan, bir sanat oluşturma amacı olan adamdan bariz bir kötülük gelebileceğini çok düşünmüyorum. Ya da en azından yani bence gelmez de açıkçası. Yani bir yerde de şu şekilde bir şey var, insanın rahatlatabileceğinden ötürü dünya bakış açısını daha da genişletilebilir. Kesinlikle. Mesela şu şekilde sen de biliyorsun ki abi müzikten uzak bir insanın dünyaya bakış açısıyla Fuat Taş'ın bakış açısı bir değildir. Ve herhangi bir enstrüman çalan adamın bakış açısı bir değildir. İkinci sektörde ise bence hayvan sevenler adı altında da. Çünkü hayvan sevmek bence bir yerde empatiye giriyor. Yani onların dünyasında düşünebiliyorsun. Bunların ikisi de sende fazlasıyla yer bulmuş durumda. O yüzden açıkçası habire çok iyi bir adam olduğunu, çünkü hastasıyım muhabbetinin. Eyvallah. Yani düşünebilirler açıkçası sevgili seyircilerimiz de Fuat Taş'ın karakter bakımından da neler olabileceğini. Çünkü sevgili seyirciler bir enstrümanı çok iyi çalabiliyor. İkincisi birçok dilden okuyabiliyor. Buna şahitlik ettim ki o zaman. Eyvallah. Üçüncüsü de bir hayvansever olaraktan. Eyvallah. Bu konuda çok büyük bir katkısı olmasından ötürü karakterinin ne kadar güzel olabileceğini tahmin ediyoruzdur hepimiz açıkçası. Çok teşekkür ederim. Çok Açıkçası kapanışa yavaş yavaş sona geleceğim ama kapanıştan önce bir müzik daha senden rica edeceğim. Ondan sonrasını sen de çok yormamak adı altına. Çünkü günde tahmin ediyorum büyük ihtimalle akşam da bir programa çıkacaksındır. Aynen. O yüzden bir müzikten sonra kapatabiliriz abi. Okay. Hakkari tanıtıma gelsin. Çok teşekkür ederim. Gelsin. Ne demek. Thank you. Korktuğum görmedim seni. Uçaktan atlarken unuttum galiba özledim. Ne zaman geldin ruhum görmedim seni. Uçaktan atlarken unuttum galiba özledim. Vehüm, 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 vaha. Ha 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 ha. Sarıl bana ruhum, ne olur sar beni. Çığlıklar geçti üstümden, bulutlar geçti. Ve o gençlik günlerimizde sen ve biz. Seni öldü sandım ruhum, biliyor musun? Sensiz yaşamaya alıştırdılar galiba özledim. Vehüm, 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 vaha. Ha hi ha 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 ha. Sarıl bana ruhum, ne olur sar beni. Çığlıklar geçti üstümden, bulutlar geçti. Ve o gençlik günlerimizde sen ve biz. Seni öldü sandım ruhum, biliyor musun? Sensiz yaşamaya alıştırdılar galiba özledim. Vehüm, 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 vaha. Ha hi ha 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 ha. Ne zaman geldin ruhum görmedim seni. Uçaktan atlarken unuttum galiba özledim. Ne zaman geldin ruhum görmedim seni. Uçaktan atlarken unuttum galiba özledim. Vehüm, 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 vaha. Ha hi ha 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 ha. Ya vallahi helal olsun. Yani her şarkıda ne kadar üzerine gelmek istesem de fazlasıyla kendini yansıtıyorsun. Eyvallah. Çünkü Teşekkür iki ederim, okuduğum çok sağ ol. Kürtçe, bir okuduğum İngilizce, sonra okuduğum Türkçe şarkıda yaşanmışlıkların yansıttığı, satırlara döküldüğü bir Kesinlikle. noktadayız. Abi vallahi bence bizim sitede de açıkçası bir ilksin. Onu diye söyleyeyim. Müzik programları çok sunmuşuzdur Türkçe hatırlamıyorum ama bu kadar geniş sunduğumu hatırlamıyorum. Ve ben ayrı bir noktada bir misafirimin bu kadar geniş yelpazesi olması beni çok mutlu etti açıkçası. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Bu konuda seni Varsınız. tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Gerçekten bence Çok sağ olun. Hakkari'den çıkmış bir bireyin, Hakkari'den çıkmış bir evladın, Hakkari evladının kendini bu kadar geliştirmesi sadece bizim toplumumuzun kültürüyle değil de birçok toplumun kültürünün de bizim kültürümüzle bağlaşabilir olması. Kesinlikle. Çünkü bence heavy Bir metal- köprü oluşturulabilir Aynen, aslında. Tabii ki. Çünkü bence heavy metal tarzının Kürtçe müziğe uyması 10 yıl önce bize söylenseydi Aynen, çok yakın. çok mümkün bakılmayacak bir olaydı. Kulaklarımıza çok yakın zaten. Ama Fuat Taş'ta Hakkari'yle bir böyle bu çok güzel yapılmış. Bir köprü konumundasın. Bu konuda seni çok çok tebrik Çok ediyorum. teşekkür ederim. Açıkçası biz yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Bizi misafir ettiğin için açıkçası. Ayrıyeten sen bizim kanalımıza misafir olduğun için çok çok teşekkür Ben ediyorum. çok teşekkür ederim. Hakkari tanıtıma sevgiler, sevgiler Her bütün zaman. dinleyicilerine, takipçilerine. Hakkari'ye çok çok selam. Çok teşekkür ederim abi. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Hepinize Çok ayrı çok ayrı teşekkür teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Eyvallah. Tekrar görüşmek dileğiyle. Çok sağ olun. Açıkçası bizim için de bir gururdur. Hem benim adıma, hem arkadaşlarım adına, hem Hakkari tanıtım adına bir gururdur. O gururumuzun sebebini şu şekilde açıklayalım arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ki Dengbêjî tarzı altında ya da Vatan Jiyan Yaşama Anlamı adı altında birçok bildiğimiz müzik tarzına hitap ediyorduk. Ama bugün Van'da bu akşam üstünde, bu güzel gecede bu geniş, bu müzik tarzının da, bu geniş müzik tarzının da bizlere sunduğun için Fuat Taş'a Çok çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür Çünkü bence ederim. Hakkari tanıtımın ayrı bir noktaya, ayrı bir seviyeye eriştiği bir geceydi. Bu gece eşlik ettiğin için sana çok çok teşekkür ediyorum. Ne demek. Her zaman yaşam anlamı tarzında olsun, bu tarzda olsun. Son sözlerini her zaman dinlerim misafirlerimden. O yüzden son olarak senin bizlere söylemek istediğin bir şeyler var mıdır? Herkes mutlu ve huzurlu olsun. İnşallah. İyi kalsınlar, müzikle kalsınlar. Çok güzel, çok güzel. Bence Fuat Taş'ı yansıtan bir söz Aynen. oldu. Eyvallah. Ben de yavaş yavaş programımın sonuna geliyorum. Sevgili seyirciler, açıkçası sohbetin genellikle bizim Fuat abiyle ve heavy metal tarzıyla aramızda gittiği ama sizin de çok çok şahitlik ettiğiniz ve bence tekrardan söyleyeceğim Hakkari tanıtımın farklı bir seviyeye eriştiği bir noktaydı. Biz de ekibim olaraktan her zaman yeni bir şeyler öğreniyoruz. Bu güzel geceden bir tatlı bir akşam üstünde bize bu heavy metal tarzı ne kadar güzel, ne kadar tatlı bir tarz olduğunu öğrettiğin için sana çok çok minnettarım Ne demek, açıkçası. Ben teşekkür ederim. Kendi adıma söylemek istediğim bir noktada vardı ki yalan yok, ben bu müzik tarzını çok benimsememiştim ama hata olduğunu düşünüyorum şu anda. Çünkü bence yaşanmışlıkların yansıtıldığı her noktada ben Olsun, benimsenmeli. olsun. Bundan sonra kendime bir borç biliyorum. Ne kadar dengbeci, ne kadar Kürtçe müzik dinlesem bile Fuat Taş'ın albümlerini dinlemek de artık bir boynumun Çok teşekkür borcuymuş ederim. gibi hissediyorum. Ben son zamanlarda bir tane klip yaptım Ahmet Roni'yi. Dinledim, onu YouTube kanalında. Instagram profilinizden Aynen, gördüm. Onu biraz kendimize göre coverladım. Aynen. Coverlayıp yaptık. Bence bu programın dışında, bu programdan sonra açıklama kısmına giden Ahmet Roni şarkısını da gidip dinlerseniz bence Fuat Taş'ın nasıl köprü konumunda durduğunu Evet, çok güzel çok anlarsınız. Aynen. Çünkü bence şarkıyı dinlediğimde hem heavy metal tarzının fazlasıyla yaşamıştım ben, hem Hakkari'yi hatırlıyorum bir yerde. O yüzden seni de tebrik ediyorum. Bu köprü konumunu çok güzel değerlendiriyorsun. ederim. Açıkçası hem müziğine hızlı geçmek hem de seyircilerimizi çok oyalamak adına kapanışımı yapmak istiyorum. Sevgili seyirciler, şu anda en büyük teşekkürü sizlere borçluyum ki bizleri bu dakikaya kadar dinlediniz ama tabii ki teşekkürleri sıralamışken bizim klasiklerimizden olan sponsorlarımızın da adını geçmek istiyorum. Çünkü şu anda bu ortamda değiller ama bu videoların çekilmesinde bizlere çok çok katkıda bulundular. Başta Akça Lojistik, Ferzine Ferhan Hüseyin, Paşazade Tekstil, Ramazan Kaya gerçekten bu videoda olmasa bile birçok yöresel elbisenin bizlere eşlik ettiği videolarımızda o elbiselere de ulaşmak istiyorsanız Ramazan Kaya'ya ulaşabilirsiniz. Bu video olmasının sebebi de tarz değil açıkçası. Olabildiğince tarzı yansıtmaya çalışıyoruz. Kalan sponsorlarımızdan Moda Ayakkabı, Hakim Karaman, Royal Güzellik, Mehmet Demir, İsra Halı Yıkama, İsa Arkaya, Sinem Ümit, Abdullah Yiğit gerçekten Antalya ilinden bizlere çok büyük destekler sağladı. Ona da buradan selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Son olarak da ise bizlere bilgi toplamamızda çok çok yardımcı olan Sitap Yayın Evi'ne, Kahir Batı'ya çok çok teşekkür ediyorum. Abi açıkçası seni çok yormamamı söylemiştim ama müziğine hasta olduğumu da biliyorsun. O yüzden senden bir müzik de isteyeceğim kapanışından sonra. Bunu da kırmazsan çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, bir dahaki dengbeci, bir dahaki yaşamın anlamı herhangi bir düğünde ya da bu şekilde yeni tarzlar öğreneceğimiz bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dikileceğim hayır aşağı hayre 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 Harame hayır aşağı hayrano billayli Dikileceğim hayır aşağı hayre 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 Harame hayır aşağı hayrano billayli Harfi çubar aşağı hayre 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 خلق زابشا حیرانو باللیل حرفی چو بر عشا حیره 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 شخال خلق زابشا حیرانو باللیل آی بفریکه بفراوه حرامه لیلاوه بفریکه بفراوه حرامه لیلاوه بفریکا لکشا حرام لکشا بشکنین سرشیشا سرخاطرا رو کولیشا بشکنین سرشیشا سرخاطرا رو کولیشا Her bir şey baba, her bir şey.